Ja, wat dit Maria kat van haar. Af. Nooit gezien nie. Tel je op januari maand als je een afgelopen en elke nacht bij mij property niet. Nee, wacht Maria. Nooit de koningsklasse daar liggen. Hij kan niet spelen, dus dat is het TV niet. Ik ben van een gespeelde afval. Hij dit. Plaats toe mama. Voor mijn vlees zijn gekookt, waar niet Maria kat. Van de afval af. Nooit gezien nie. Gaat gaan, dus dat is gespeelde afval. Januari maand met maar voor vlees. Maar we gaan lekker hier binnenkant. Mijn Januari maand se afval wat ek gebeur het word nou so lekker geëet. Laat ek 'n bietjie gaan hoor wat gaan die binnenkant aan. Waar is my afval? Hulle was gister by my huis, vandag is my afval. Ziza. Hier's nou 'n ander saak, my suster. Wat is dat? Jy was gister by my huis gewees. Ja, ik was er. En vanmôre is my afval weg wat ek wil vir Januari maand opgesit. Jy weet mos ons is nou in Januari maand, is mos droog maand. Hoor my suster, is droog man, is droogte. Chipsie bring vanoggend hierdie sakkie in 'n spaarsak, bring Chipsie in met die afval. Ek weet nie wie se afval dit is. Jy sal ook tog die geluk gevat het as jou nou met 'n afval hier gekom het. So Chipsie bring die afval vir sy nooi. Vir sy nooi vir my. Ek jy is Chipsie, Ziza. Gee my afval en dan vat jy jou broodjies. Ek wil nie jou brood hê, ek soek my afval. As Januari maand se afval dis Ziza van my, wat jy nou jou Chipsie nou vir jou gebruik. Kyk wat gaan in die pot aan. Hier is ook nog van my afval. Maria, wie sê vir jou dis jou afval die? Ziza, jy was gister by my huis. Ja! Net nadat jy van my huis af weg is, dis my afval nog weg. Nou wie hom gevat? Jy hoor aan hoe sê jy Chipsie bring hier 'n spaarsak aan. Dis mos nog nie ek wat die afval gevat het nie. Jou afval kook miskien by iemand anders se huis. Ziza, net nadat jy by my huis gewees het, is my afval weg. Jy is Chipsie, nou glad jy gechip. Aansakkie, kom vir mama die vaseline. Die mes. Sal Maria nou haar afval so hof kom maar. Dan moet ek maar vaseline brood eet. Die brood is so zwaar afgaan. Als je dat ga wil je afvallen, maar meer terwijl je nog zo te lekker je die komt iemand op af. Hier is mij, dat hier is mij, dat die. Ziza kan maar uit. Vaseline brood zo zitten eet dan zo. Ik weet niet, zij kan mensen glad niet meer vertrouwen bij mensen. Ik weet niet steeds hoe daar achter en op mijn bak steeds in. Ah, van je afval man, ga je met property afvoeren, blok beloofd. Ja, toen je bij mij huis geweest bent, dus mijn blok zeker nog zo, maar net even schielijk weg. Weet je wat? Ziza was bij mij huis geweest. Als zij stiel me daar achterin. Daar gaan! Maak een straat op mijn voer en op achterin. Vroeg je afval, jij ken die afval niet. Jij weet niet eens ik jouw afval niet. Kom maar, ik heb een blommetje water. Echt verwirrd. Maar jij ken je afval niet, weet het niet. Zij voelt ze met haar afval. Chipsie brengt die afval in met de spaarsak. Wie zal hun eigen geluk vatten? Dan moet eerst vaseline brood op het januari maand. Ja, maar dood te merken, we hebben doodgang.